हाय आई एम रंजीत। तो हमारी इंग्लिश सीरीज़ में यूकेजी वाले में आज हमारा है डे 2। फर्स्ट डे में हमने कैपिटल एंड स्मॉल लेटर्स की प्रैक्टिस की थी। आज हम ए टू जेड के फोनिंग साउंड सीखेंगे, इनकी प्रैक्टिस करेंगे। तो करें स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बारी सारे सब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ए फॉर एप्पल, ए B for ball, b. C for cat, k. D for dog, d. E for elephant, e. इसका साउंड ए भी होता है। F for fish, f. G for girl, g. In some cases j, वो आपको लेटर सिखाया जाएगा। H for hen, h. I for ice cream, e. I का साउंड ई होगा। J for jug, j. K for kite, k. L for lion, l. M for monkey, m. M for mango भी होता है। N for nest, n. O for orange, o. P for parrot, p. Q for queen, qu. R for rabbit, r. S for sun, s. T for tiger, t. U for umbrella, a. V for van, w. W for watch, w. X for X-ray, x. Y for yak, y. Z for zebra, z. These are the phonic sound of A to Z, and next video में हम आपका 3 letters वाले words start करेंगे. Thank you all of you. Bye bye.